Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata 12 ya, madi ta shata si 4 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Dinggum yang kaw hpyen koi yen nga ai mung masha ni yu li sawng ai majaw, hkai lu hkai sha lam hta yak hkak hkrum nga ai hpe hpyen koi yen nga ai mung masha ni kaw chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai aten laman tinang mai byin ai made hkai sun ni galaw let nga ai rai tim, lai wa sai 2025 shaning kaw nna, Dinggum yang mare grup yin ni hta mung, yu li sawng ai hte hkai n mai ni, sha jahten kau ya ai sha n-ga, si mai si maw ni mung, hkraw kyip ma ai majaw, hkai lu hkai sha lam hta grai yak hkak mat ai lam chye lu ai. Yu li sawng ai majaw, hpyen yen mung masha ni hta yi sun galaw ai ni mung, nai, ma malu masha, yak hkak mat ai hte, shinggan de mari sha na matu mung, ja gumhpraw n lu, lam shagu hta yak hkak ginchyum jat nga ai lam, Dinggum yang mare kaw hpyen koi yen nga ai mung masha langai ya na zawn tsun ai. တခေယ အောင်ဖို့ယို တကြိတ်ကြိတ်ကိုက်မော် ငါရောင်းရနာစိန်ယ ဂုတ်ကြမဲ့ အလားဇိုးပြည့် ကောက်ကြ အလားဇိုးပြည့် ပြည့်မော် ဇိုးဝေးမဂိုးမော်ပေါ်မော် Dinggum yang hpyen yen dabang gaw, lai wa sai 2024 shaning hta Sit Kawmishin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni Waimaw mayan gasat gala laja wa ai majaw, Mukcik mare masha ni hpyen koi yen nga ai re lam shi sawk Shaufa Anaw shiga jaw da ai. Bawngban Group Online Karum Hpung Group 6 kaw nna shawng lam gasat gala majaw hta amyu mungdan a matu lagaw, lata, hkumhkrang, dawdan ap nawng kau ai kaw ningja ni hpe sa du kawan, karum ningtum jaw ai lam chye lu ai. Amyu mungdan hpe tsawra let makawp maga nna gasat poi shang ai hta hkumhkrang dawdan ap nawng kau ai myu saw share ninghkring ni hpe galoi mung hkungga tsawra manu shadan nga ai ngu hpe masat masa galaw mayu ai majaw ya na zawn, kaw ningja dabang de du hkra sa du kawan let ra kadawn nga ai arung arai ni hpe sa du karum jaw ai re nga nna, Bawngban Group Online Karum Ningtum Hpung na lit nga ai sara lum langai ya na zawn tsun ai. Myu mungdan hpe tsawra rai na, anhte myu mungdan hpe makawp maga ya a marang e, lagaw lata nhkum n tsup mat ai kaw ningja ni yawng hpe e, n mu n chye hkat timung, galoi mung shingdu de na, hkungga tsawra manu shadan nga ga ai, ngu hpe e sakse madun mayu ai hku nna, shaning shagu shata man 12 rai jang e, hkan kawan n-gun jaw ga ni hkan tsun, akyu ni hpyi ya rai nna, kawan katsan re rai nga ga ai. Shata man 12 kaw n lu sa mat rai nna, shata man 1 kaw she, dai shaning nnan kumhpa ngu hku na, sa du kawan katsan re hku rai nga ga ai law. Sa du kawan ai kaw ningja dabang ni hta, ginjaw ginra kata na kaw ningja dabang ni sha n-ga, Hpunau Rakhai Amyu Sha Rawt Malan Hpung AA kaw ningja dabang, laksan sumsan nga kaw ningja dabang hte masat masum tapa kata na kaw ningja dabang yawng jahku kaw sa du kawan akyu hpyi ya let, ra kadawn nga ai arung arai ni, malu masha, sau shakau ni hpe karum jaw ya ai hpe chye lu ai. Bawngban Group Online Karum Ningtum Hpung gaw, lai wa sai 2015 ning kaw nna hpaw shapawn da ai online group rai nna, hpyen yen tsin yam hkrum sha nga ai ni, shawng lam hpyen man hta myu mungdan magam lit gunhpai nga ai ni, kaw ningja ni hpe ra kadawn wa ai hta hkan nna, tang di tang dep ai made karum ningtum jaw ya nga ai wuhpaw hpawng langai re hpe shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Mandalay ginra Natogyi mare Suna maga de Sit Kawmishin hte ginra makawp maga hpung ni gasat poi majan laja nga ai re. Bago ginra Benwe Kung hta gasat poi laja nga ai rai nna, Sit Kawmishin kawn mung nbungli hte htim gasat nga ting yang galaw nga ai. Sagaing ginra kata na laika sharin jawng de hpunggi jawng hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw mung masha langai hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Tanintharyi Htawe hte Palaw ginra ni hta Sit Kawmishin kawn nbungli, drone, laknak kaba gap shadam ai majaw mung masha marai 10 hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Yahkai mung Sittwe hta AA hpung ni hte Sit Kawmishin dap ni gasat poi laja nga ai re. Bat lapran shiga, January shata praw 4 ya kaw na, January shata 11 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw, Hpakan ginra ni hta gasat gala majan byin ai lam nga ai hta gasat poi yawng lahkawng lang byin ai re lam chye lu ai. Lai wa sai bat lapran KIA up hkang ginra kata ni hte shawng lam hpyen man shara ni de gasat gala majan zim nga ai rai tim, Sit Kawmishin kaw nna nbungli, drone, laknak kaji kaba ni hte gap gasat ai lam ting yang galaw nga ai rai nna, drone bawm 29 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 205 lang daram nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 70 lang wa jahkrat gasat tsat ai lam nga sai. Manmaw hpyen man shiga, Manmaw Zingkung mayan kaw KIA hpyen hpung ni hte Sit Commission hpyen hpung ni ang katut gasat gala majan byin ai lam nga sai. Sit Commission maga de na lagaw lam hku htu shatut dingyang galaw nga ai re hte ntsa hpyen hku nna nbungli, drone, laknak kaba gap gasat ai lam dingyang ngu na galaw nga ai majaw gasat gala majan mung matut byin nga dingyang re hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpakan hpyen man shiga, Hpakan ginra kata Mai Nawng mare makau kaw shara la nga ai Sit Commission dap ni hpe KIA hpyen hpung ni kawn sa htim gasat nna gasat gala majan byin ai lam nga sai. Palapran sawk la lu ai buga shiga, hpyen yen kaw nna mare buga de bai wa nga makang sai, Sinlum Bum mung shawa ni kaw na hkamja lam a matu tsi rung tsi jaw gawk hpaw ya na matu grai ra sharawng nga ma ai. Jahpui ginra kata hta mare up hkang salang ni hte patsan komiti ni gaw lata gindun nna, kani nanghpam patsan ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hte kani yi hkyen shamyit shatsai ai bungli hpe lit nga ai ni kaw na woi awn galaw nga ai re. Sinprawt ginwang ginjaw Maija Muklung hte Dumbung hka lapran hta kungrik lam galaw hpang nga ai majaw, January 6 ya shani kaw na hkawm sa hkawm wa mung shawa ni kaw na masat da ai ten hta sha lai hkawm sa na matu, Sinprawt ginwang ginjaw lam mahkrai gawgap makan dap kaw na ndau da ai lam nga ai. Sinna Dingda ginwang ginjaw, Mungnyang ginwang komiti kaw nna kata majan a majaw, hpyen goi yen nga ai mung shawa ni hpe January shata 6 ya shani sa du kawan ai lam galaw sai. Mungmau ginwang Nam U mare kaw MNDAA Kokang hpyen hpung ni mare masha ni a sunwang ni hte dumsu wulawng ni hpe jahten sharun kau nna zing madu la kau ai manghkang hpe January shata 7 ya shani mare lit nga ai salang komiti ni hte MNDAA maga na lit nga ai salang ni hkrum tsup bawng ban jahkrup ngut sai lam nga ai. Shangaw ginwang daw kata na mare kahtawng ni hkan mare up hkang salang ni hte hkamja dap magam gun ni gawn asak kaba sai dinggai dingla ni hte mung shawa ni a hkamja lam ni hpe dingyang kawan si gawn ajang ai lam galaw nga ai re. Laiza Muklung, Mungpyaw Kawng Yan, mare gaw de ai shaning 40 ning hpring wunli la kyu hpyi hpawng hpe January shata 10 ya shani galaw ai lam nga sai. Masat masat tapa, Sinna Dingda ginwang ginjaw komiti a lam woi ai hte maren, dap dabang komiti kaw nna hkrang shapraw woi awn galaw ai, pawng hpawm hkunran ga shaka la kyu hpyi hpawng hpe dap ba daju laksan kawknu kaw January shata 10 ya shani galaw ai re. Bawngban Group Online karum ningtum hpung, Group 6 kaw nna shawng lam gasat gala majan hta amyu mungdan a matu lagaw lata hkumhkrang, dawjen amnawng kau ai kaw ningja ni hpe sa du kawan, karum ningtum jaw ai lam nga sai hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.